Chera kot mamang dagi overbridge makha gi chera kot mamang dagi na yongchak chi lupa cham gi lairak pani cham yankai gi sigi yongchak chi si taga tektra yongchak chi phajadra yongchak chi phajai adubu yengbiu namnaga mayam amta yengbiu chaksin biu yongchak chi manipur da hujik chi si yauramni hidaka pa yongchak chabi adaba tin jangba si yongchak chi bu sumain taunabra si amta yengbiu miyam na chabada chaksin biu yongchak chi manungda hujik chi hidak loina kape moise hidak kapaga loina sumain tawale si tu hidak kapaga sumain thamme loina pumme si amta yengbiu miyam na yongchak laibada honge haina punglai lairaga chabi ganu chaksin biu yongchak yolu singje mathomam khangdaba yam laire si yongchak ta hidak kapchil laga si yong tawre miyam che si tawre miyam che hidak kapchil laga magi maru da kapchil miyam che amta yengbiu si miyam na cha dringai da hane yengbiu leire haina puthong thongo chabi ganu yam chaksin biro manipur da jaja laamne si yongchak chi yongo si je tin si yongo maru chawno ba si loi moi hidak kapaga sema po ngatani si yongchak chi ujik chera ko mamang ni leibani taga tektra si phajadra sakti phajaba manung da si yongo miyamna yongchak honge haina pungcha chabi gnu si tawise maru da si yongo gari lo tani lai che chera ko mamang na taba gari digi lo ho bani si yongo mai maru digi thore bising che hidak loin kapchil le aduna yongchak honge haina miyamna punglai leirga chabi gnu yengbiu si hidak kapaga leiba miyam si yongo nana yam chakchiningai matam oire yam honge haina si mai maru de yongo si hujik pung ahum da yongchak cha se haina haibani si maru tongdra thugai rakke yongo to maru da loina hidak che kapa ga samain thambi ba si se manipur da hujik chira ko mamang da yamana leirak pani yongchak cha se haina du yongo yam grabi yongchak che si masakti phajadra si yengbiu yam yengbiu to ubra se yongchak hidak kapa yongchak ni yengbiu cheksin biu yongchak pamjaba yongchak labar singdo ta cheksin biu si yongchak maru si phajadra se to masa ka tang khanba mi business ta yam tawba yam yaure masi yongchak leiraga si yongchak che yengbiu hidak kapaga sumain tawbani si maru phajadra se to manipur gi yongchak labar singdo chadringa da leiraga hana sumain yengbiu hojiki yam chaksin biu manipur da su yam lakre hojiki thongmo ke maru tonia gi hidak kapsin bani moina si maru di loina pumme masadi sumaina taga tekani aduga tokthok kanadi mage maru singje to sumaina legini si ma maru si phajadra si taga tektna si chabada chaksin biu to si gi yongchak chi yam phajagraba yongchak ni si loina yemo to mayam su loina leigramni adubu aina haibadi yam chaksin biu manipur da sugumba business tauba hural na lada sumaina mi gi khandaba masagi damakta paisa talaga yai pharani haiba kambu singdo topiro praja singju yam singbani noi katang natte paisa ekhoi degi nangna lupa chama gi laukiba chani gi laukiba myam do si yongchak che nasa na su de su la adam ne si nangna mi gi phatana ba nong thak tat tin chigalaga namai de tasil le hebdo ta adam ne si yengbiu si yongchak chi bu sumaina si maru tong si yong to maru manung de yong hidak loin kapchil le moina si ubi bra se hidak loin kapchil le chi chu maru tonge si hidak kapchil le to si hidak kapchil le ya mana ding si je yongchak che nga ga kari ga phajana chara ne na family chara ne purakpane yong hidak kapchil le si gi ma gi si phaja khra si maru pan tongdra
yung mo to muru phan tong dra si yeng biu miyam si hida ka paga te khat halaga maru chawhan na bara tawri se yung mo to maru manung da gam ngatani yaw ri se si gam ngatani tu yaw se yung chak se de yeng biu masi am te yeng biu to sini Manipur ki business Morerom di pot lai hai bi irai lai na khang ye Manipur da thok mo ke kari si ai yam pen de masi ki yong cham yam si ai pen de sa na ba pura ga smai na thok mo kadar phadar tau ba pen de sarkar na action lo khat piu miếng de ai ngasi yong chak phajana cha thar ge khan mani lupa cham yang kai lo rak pani yamana adu bu thok mo kadar phadar gi oile me sarkar na action lo khat pirga athu ma tam da sarkar na nusi dirga di ai gi su yong chak se cham yang kai yam ka return to gi dai di thank you finish na ni